Гуф сохтани Махачкала шахангум ишма хайбу азиза радиогуш доштогурҳо. Гӯшу дорид информационный программара гюнҷунде амарайора аз хабарҳо. Келеде Рамазан Абдулатипов, Веджигегер Сернуш хукуметле Дума Неверов, Вахурдет Адима Кок Цунтинский район, а Кифлет Оровоз, Хуноой Комиоки Сухтет, Еорины Пушо, а Арт Пожар, Ермиш Сохтейго, 80% хуново. Ишмурани лю тахно апушой беды, а он комики данустет лаб акале гадериш. Сирнуш хукюм Медведев и мой имит дори офте гереке чорого. Тогин гофой ану исти имчун амораи аинджу джигегир сирнуш хукуметле. Дума Неверов. МЧС Республика Имаой Идора Сохте Шарле, Эри Вядулуе Зисте, Ишмура gerek nisti iç soketsuz бире добаварин Рамазан Абдулатипов. Суфтеи пулдураи а зарал сохты горго, и мой сохты омари, габул сохты омари герор вакурдеяди тозехуно, школе вебахчей айли аекимин нубот. Келе МЧС дегисту Казимагомедов мялюм сохты ки Амескен Шарле идоре сохте омари, хурек дореи, джун сохтеи, данусте амарени йогин ченд адамио зарал сохтига. Асухбет эджигелуя моглуровос неверов معلوم сохти ки акюнтерус хо гадер сохтини вокурде акелей хукюмовоз, урусиет Медведевовоз, эри гуфтере агу хама атаун бирио аиди. Интернет аз зиндагунӣ имоини одамӣ гирде яке аз якимунҷиго аз зиндагунӣ ҳамаи одамиё ҷамъият ва ҳукумат. Анҷах республика иму 52% зистагурҳо вадирмаренуд а интернет аз мобильный карастиё егеле сема аммею чугуфтирени акале бирбениё роль глобальный тур. Вегерондаи адыгисту дуймин региональный IT форум бистогена есубит ки республика истиамбар джумунде хазур истиё параменды бире экор интернет технология джоэле адмиё. Акор форум дебу аврелю хам республиканский хукюм, а пушой гуного мухалет сохты сирнуш хукюм республика Дагесту Гамидов, амбарок бу сохты бахшвагерора аз нумине келе республика Рамазан Абдулатипов, хукюм республика келе Рузовос, а торих имоине цивилизация беспенч сала интернет. Гамидов илохки риза каши ки иджара корчу интернет мяна луде гиш сохты зиндегини элома, сохты элома дееш ачух, хома, хама алагиора диеш мобильный веб-алаш. Поруш сохте, пурсуш параменды интернет исти еки, лаб выжиблю гуфти у, чутам агадыр технологический в информационный техлифио хечу, агадыр экономический потенциал ану. Ар сал форум вегердени гувод, Риф Кавказ, естез хама келе региональный интернет-форум авилеет. Премьер-министр республика Вараунд а форум гемчун пурс ушой дореи зисте горгора, пура геметле гулуго, а охисоп а сфера джунсохтаи весавод. Гоногой форум данустет диреки агадархо федеральный имидлуя программа параменды телерадио гуфтереи Российской Федерация, ридо азури нуимюн до азури аждеймюн салго, зура джире адеи гироште вакурдаи тур нуболуя, серхорие пирмундаи весес дорои. Джигегер Российской Федерации Эрико Ройсофун Кавказ, Михаил Развожаев, сечмиш сохты ки дегисту берди стратегический бахса, ки аинджо адеи гироште уникальный озие. Келей Российский ассоциация электронной коммуникации Плуга Таренко, сечмиш сохты ки мисал интернет-форума Берени Биссал. Аивах дагиш берет отрасль, технология, инфраструктура, экономика. Риф Кавказ исти уникальный проект комики вечерини и могой дуймюн сал, а мескенлей хуште, аз хофтот хавсад зиет бахшвагерхо в аарей дуруз и мухаракет мисохим дивун сохте актуальный пурсушо, чутам зеисты регион, чуджре истез хаматыжа IT пурсушо, чутам дарафтени регион, а инджома экономика урсиет. Келей региональный джемиетле меркез интернет-технологио, ихтилет сохты атавун индекс нубоя совадлу. Агофоен уровос ачорлуя гадер дери агинджундаи хуба минкиньо, ари тербиядоре моглуя хама гереке чорово а область нубоя совадлу, а голзе зереи джоэле санят ора, а IT отрасль, экомеки тозе пишулея соводлуя программу, а сфера информационной технологию. А вакурдаи форума мугалет сохты келей координационный меркез домен тур интернет Воробьев у Бермунды вадулуя дананио ари регистрация доменго Российской Федерации эслох в СКФО аухисо. Российский милетлуя доменго РУ ВРФ Бермунденут божеренлуя варафтаи агадерсе 4% асалью. НПСО официальный вакурдаи кор форум деешгерунде амо а секцио а се фурсураи агасут о НУБО, факто, трендо, параменды, интернет, отрасль ВДЕШ. Агадарго интернет-форум уполномоченный ари галханды ихтерегой бизнесмен года Гисту Курбанов, ихтелет сохты атавун хазур бираи аки орине бизнес Дагесту, даг бизнес до шазда. И проект фикир сохте амаре бучун коммуникационный мескенле комики мейлух сохте алоги аарей бизнес джемиет, хукюм хилюмле в джемиетле и дорого. Агадер арине бизнес дегесту мебу презентация инвестиционный потенциал мескенле мероприятие эригуч сохтеи дусле вахурдейгио Гергене Шильхонго, неформальное мероприятие в Узге Корхо. Бахшвагерой форум данустет атаун илахки береи гуллух автоматически корсохтаи, в Адузова Джирену раи Яндекс Хабархо, в Минкиньго комирки до сервис ари информационный портал в Ленто. Эричугереке республиканский сайт ора Яндекс Хаберхо, а Бахшвагергой форум ихтелет сохты келей управления администрации ВХКЮМ Республика Дагесту, ари информационной политика Зубайруев. Агафой мугалет сохтыё лап выжиблюни ки джигелюя IT-компанию геронде бусоводлуя семинархо, уогеруштенут а джурбеджере соводлуя и дорого. Джигегер министр Российской Федерации Эрикоргой Софун Кавказ разважая всечмиш сохты ки берденут у регионго камиоки могой айсаат фикир сохтенут ариду рус пушо. Гамидов гуфтере артой кор секции сечмиш сохты ки нубоя совадлу исты йогин гереке кор. Сернеш хокюм дори тапшурмишио а министерство совади вегил, сохте школьный программа, арисекана суза интернет, венубоя совадлу. Изму азиза радио гуш даштогорго и мой гуш дорит чугуфтеренут синоптика таон имбурзаны рус. Овой рус гор имбурзаны а столице республики ему ачуги. Рус офтоини. Температуры гово без хофт без хаш градус гермини, ховот кулок ду се метроe. Шмущина вустит передача Рагинджунде Амарайора ас хабархо. Комиракейму хазур сохтейм акумаки звукорежиссер аниму Мина Ханум Мамайровос, а юн микрофон бери редактор Анжела Рувинова. Совбыши.